Wenni wa ijarrben tseqq, ur nni-nnes tifurt. Wenni wa ijarrben tseqq, ur nni-nnes tifurt. Ageɛzim x uɛrur-ines, itraja ɣendur ad iɣes. Ageɛzim x uɛrur-ines, itraja ɣendur ad iɣes. Allah inɛer baba-s d amuni tenbezzez, tamɣart n truxa-nni s ur-ines yuzuz. Allah inɛer baba-s d amuni. Aqra-wen mux itmeḍ sanita, itchan Sidi Buswar, Istituten, Idudduten, d Iɣmiren. Yina marra rejdud-nsen, ira tuɣa xeddmen gi ccarika-nni uspanyu i d-issufuɣen uzzar. Siwa anda tenni ira yeǧǧin tsemma uspanyu qbel listiqlal, qbel 1967, ira tenni yeǧǧin Lmeɣrib zeg 1967, ttawend. Ila marra rejdud-nsen xedmen deg-s. Haytek. Qa cun xwaytma. Ijj lmenḍer n ulissan tɛawed d aṣebḥan. Muhim qa semmiḍ aḍu. Ad teslim awur-inu itxacu cway, musamaḥa waha. Saqa tmeḍ mliḥ, ruxa d ndin n Naḍur turim. Marci kan i ɣa irir ameẓyan, d wa irir ameqqran. Tendin zɣenɣen. Ruxa qa dayen tagudra, waksin. Aywa. Ruxa saniti kumaṣiɣ tafeɣ saniti imukan ma sira iqeǧǧeɛ uspanyu uzzir. Turim adra-ya mani kulci xefcit marra, turim amnaya, waxi dwar. Ruxa qa ufiɣ ijj n ssid daniti. Iɛeggus, ijj umeksa iɛeggus. Akis gaj n tura, ad jemɛeɣ ci ḥaja n lmeɛlumat. Zisna d aɣuḍ gmira ǧi ccarika-nni, ijna. Inni daniti ijj n mmi-s n tmurt, Sidi Busbar. Inna qa kayna daniti tafeḍ aṭas yifran aqen d awad damar xṣak sen-tafeḍ. Nna-as ur ǧǧiɣ sen-afeɣ waha. Inna-as imken usri tuɣa teksen sser ḥdid s asgum cina wa. Inna-k azgen ameqqran ǧuhur ḥdid teksen sser, inna-k teksen sser ci lmadda nniḍen, ci lmeɛden nniḍen. Nta xu yessin ci, inna-k lmeɛden nniḍen teksen sser nti zeɛma. Qa yeɣra xtas g uzzir. U ma nnuɛ n lmeɛden uzma dak ma d lkibrit, ma d dyaman, ma d ddheb, ma d nnuqar, ma d cqu ci. Maci muhim, nessen qa manaya qa kum t-id-cakar, daniti kum tṣewwa. Ẓer, daniti ira tuɣa ira xeddmen daniti lmi'at Irifiyen ira xeddmen daniti, cḥal n ira xeddmen daniti, rejdud daniti, ira ṭebban ssamsaken. Ya manaya, mara kulci xzin, ha? Fa, yessugid manaya. Iwa, lmuɣamara qa teɛjib nday. Lmuɣamara zeɛma saɛwiya. Turim? Iwa, a weddi. Qa turim adra-ya waniti marra deg-s ifran. Manaya. Turim kumaṣa xeddmen ssa abrid jdid. Waqila ggin ččinut-nni. Ruxa qa cum ufiɣ d ijj yifri. Ad afeɣ zeɛma. Ruxa ncqaqi tawaḥt, imuxd ukum-nni. Qrib daɣ idura, wa yettsiɣ lḥiss mliḥ. Ɣ ijj yifri-nni zeɛma yisi hegga. Maca wa ntiq ḥal siwa bnadem. Wa yeḥruttu, mara yeḥruttu ǧaɛd gaɛd si, ṣafi, raḥaḍ. Yeqqim am nekni. Muhim, qa yinat, yaḍ ḥsib. Ɣad yinat, tyarni. Qimet akiday. Aqcum ifri-nni d wa. Nqreb ammu. Bismillah. Ixṣa ɣa ayat lkursi, yak. Rǧa ɣa ayat lkursi, tbedda manaya. صدق الله العظيم. Nta yenna-k isini: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Atata. Deg-s aman. Deg-s aman yeqseḥ cceṛ, ha? Deg-s aman. Nneɣ d akk tuṣi. Turim ura d aḥenkam ur turim c. Hop, hop. Mliḥ. Bismillah. Ur yuǧi ci ɛad ixrez iɣ nta. Raḥ din s tihawa. Dik. Aqmis d udfeɣ. Ana k-ffeɣ alih. Ana k-ffeɣ. Hop. Ad qqimeɣ mi tifeɣ deg ginda deg Ifran, deg Xubican, mi ufiɣ c umkan ɣas ad ffeɣ c uṣaɛu cina. Xeṭṭa icaḍ cina cin jjen, Allah yeḥfeḍ. Xeṭṭa tesrim murad ifayeḍ. Allah yeḥfeḍ, Allah yeḥfeḍ. La, ur yi-tuqiɛ walu, Ṛebbi lɛalamin iḥfeḍ-ay. Ddeɛwi-nkum ɛawed ḥefḍen-day. Qa cu xemci kikum tessawar. Ami qa hum qa tfayeḍ qa yuqeɛ min. Tma zuɣ ca cum sṭeḥka cwiya kuya. Idan nuxa ad kemmreɣ lmuɣamara-inu, ḥad ktacfeɣ imukan nneɣni. Qa cum twarim. Marra wanita d rmeɛden. Walakin ur ssineɣ ci tsemma wanita. Tsemma d aẓru d uzzar. Niɣ d ci lmeɛden nneɣni bra uzzar. Twarim? Yetban iman iqerɛen di lǧejdid, wa lǧejdid inat. Iḥeqqa. Ruɣ-mani xeṭṭef-it ccrika tacinwit, yak. Nna xir rebɛa, ḥetta gin-as lǧejdid neɛdin, qqan-as memnuɛ teɛdim. Xac izid usaḥ axer ɣaǧi, ur ssineɣ ci ma d jjin ad ɛdiɣ ma lliɣ. Jjin ad ɛdiɣ, tabark Allah, jjin ci qed tɛeqdeɣ. سبحان الله العلي العظيم. Hop. Ay, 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 uma ḥennaw. Wa mecḥar itqar. Wa mecḥar itqar. Lmuhim, luxa amkan i twarim mya, wayen tiqad ij uɣezdis. Zeg imukan-nni mi s-itekksen reḥdid, niɣ cin lmeɛdanat nneɣni. Luxa qa aṭas d abrid i d-ukteɣ mya, amkan iqqim kan mya, g mya ijna iǧi d adra, ya ḥamil imun, marra ɣzint. Ɣzint tawadda, cḥar mitru yuǧi ɣ wadda, ma. Luxa tuɛaju ijubali s zɛma yetffeɣ, ippud ad ɛaqbeɣ mya, ippud ad kemmreɣ sya. Qqimet akidi. Nti xeṭṭreɣ d ijj uẓraw. Ziɣ d cin d awraɣ. Mi s-ikka haqect, ha? Ana jhaqit. Ur ssineɣ ci ma d ddheb, ma d nnḥas. Muḥeqq am kenniw. Twarim lla, deg-s aṭas. Deg-s waxxa ḥiti. Maci, ci drus u maci bezzaf. Cqut fi maci gmani gitteqqan lmaɛadin amanaya. Lḥeqq wa. Adrar Weksan. Da twarim inat? Ma iga awen daɣ aẓru, uzzar. Dani twarim iǧi lxur bniyin amin, mi d aqdim, uni aqdim bni Uspan mya di mya. Aṭas di imukan i da, min maci kulci raḥen paɛren agin. Aywa, maci xad kemmreɣ abrid-inu. Ad ɛdiɣ ammu, ad ɛdiɣ ammu. Aqcum dani tidra-ya marra ixbec, marra ixza, marra ixewwex. Maci d uxunc ur ssineɣ ci mani li tsemma yeǧǧa tsemma ma yeǧǧa nactu-nni d ifran, ma yeǧǧa ij ugermam d ameqqran. Tnejmaɛen deg-s waman-nni, aman-nni qad iḥeffan xaṭir deg-s lkibrit. Ur ssineɣ ci ma jjit wanita uɣezdis wanita. Mi xseɣ ad ffɣeɣ abrid ass-a. Ma ssneɣ, maci d ccer. Ad ffɣeɣ s ad ktacfeɣ imukanin, di sin tafad ɛduɣ amya. Dan yemken tas-d ɣir nṭan d asuri, turi. Yemken lǧamaɛa wezzɣen am uḥeqqer, cni uksir, ma ssneɣ. Di plastik. Xaṭer manayna. Aziɣ nṭa zaman-ayi ma bniyin, tbarek Allah. Ur teẓri nqaɛ, tiɣeṭṭafin-s. Waqila da ira ig aɛrur xas da issufeɣ reḥdid, waqila zi tḥaryan. Qa inna di ijj wargaz, inna qa ḥaryan tuɣa reḥdid n iẓran, ira ḥaryan-ten da. Di sin ɛad ten-tɛemmar ruḥ tsemma kumiya ɣamya, ksin-ten tawin-ten Amrič. Qa ira sekk lmacina ɛawed ira tas-d aǧi da tixuṣṣ amkan-nni s beḍḍebt ma yeǧǧa-nni, kulci qerɛen manni, kulci weḍḍeɛ manni. Turim? Maci dɣa ɛeqba d-kkseɣ, ncallah, mara adray. Aytma, ruxa turim ijj n tcaqqa mi tufiɣ danita. Hada qa deg udrar uksan. Qqaren-as tcay, qqaren-as leɛṣira. Leɛṣira uquǧǧic. Inna tajj mmi-s n muwaṭ. Cen zewj neɣ, illa qa zɣen qa ti. Leɛṣira uquǧǧic. Quǧǧic, danita cin qut nqacit, wa yar quǧǧic. Mara qqaren-as lejdud nni qdimen, zeɛma ad akum-iniɣ. Maci rux quǧǧic, zeɛma qqaren tama kna wac maci nḍan, acu mkan yuɛra. Leɛṣira. Rux din leɛṣira, ṭaf nṭeyyeb ay turi cak, aqad leɛṣira danita, gayt wa yefruri qerɛi. Yih. Ana mkan g udrar yeksin. Rux ugaɣ ci ḥaja ubrid. Gi rɣabt n Ṣefṣaf. Gi dayga n Ṣefṣaf. Rux qqimet akid-i tẓam, mix da ɣriɣ. Aṭas iwdan ssnen manaya, u d yinni ur t-issinen ci. U yinni t-issnen l'aɣlabiyya zag-sen qa ẓaren-t g ttṣawar, ɛemmas mucin d aǧi. Ẓaddam d anti ugermam, dag-s aman, agermam. Zeɛma, danita aytmaten iqerɛin as-inin agermam, niɣ as-inin ajermam. Iwa. Rux waniti agermam, waniti ci ṭabiɛi. Wanna ma iṣṭinaɛi. U mi d akum-nniɣ, ccarika-nni uspanyu, ira iksin s uzzar, niɣ ɛawed ccarika-nni g ǧen ṭumrabit, qqaren-as Sayf Rrifiɛin, ira isqan ccarika-nni zi 1967 tawan. Nna inni tini g iɣzin rux d aman-aya, ira tekksen s uzzar amux d akum-nniɣ, uxa ikewwan danita rux ugermam wanita, i yeǧǧan ij ugermam, dag-s aman-in, nna k-tsemma miyah kibritiya, nna k-iḥfen, nna k-tɛummad, nna k-teswad, nna ɣinat. Tsemma lxaṭer. Ruxa danita. Nnan-i qa d ijj umkan dag-s ifran, da sebɛa yifran. Qqaren-as sebɛa yifran. Ifri tsemma lɣar. Ruxa nci zzuɣ d aɛzux ifran-nni bac ak-sen ad ffɣeɣ ad ixer. Ad ẓaɣ mux ig, ad zud ktecfeɣ ci ḥaja manni. Qqimet akid-i, u ɛawed ad awiɣ di awi-d d amezga.